Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sahabat Bimbel Cendikia, selamat datang di channel Bimbel Cendikia. Di video ini kita akan belajar membaca dua suku kata yang berawalan bo. Bo, bobo, bobo, boga, boga, bola, bola, bona, bona, bobi, bobi, boci, boci, body, body, boni, boni, dobu, dobu, rebo, rebo, bobo, boga, bola, bona, bobi, boci, body, boni, dobu, rebo. Lancar membaca. Bobby suka bola voli. Bobby suka bola voli. Boni lagi baca bobo. Boni lagi baca bobo. Opa, oma beli oli-ori. Opa, oma beli oli-ori. Mari kita ulangi membacanya sekali lagi. Bobby suka bola voli. Boni lagi baca bobo. Opa, oma beli oli-ori. Alhamdulillah kita telah membaca kosakata yang berawalan bo pada hari ini. Terima kasih sudah menonton video ini. Teman-teman bisa berlatih membacanya di rumah ya. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.